Família sira halot ona Leliña Alves nia mate-isin iha Aipelo, munisípiu Likisá. Leliña Alves nu'udar timoroan ida husi timoroan sira seluk ne'ebé servisu iha Inglaterra durante tinan 10 resin. Leliña hetan atakasaun no sofre moras komplikadu iha fulan Dezembru tinan 2021. Durante fulan rua resin halo tratamentu iha ospitál, to'o ikus mai Leliña Alves hakotu iis iha loron 24 fulan Marsu tinan ne'e iha City Hospital Peterborough. Hafoin Leliña Alves nia mate-isin to'o iha Timor-Leste iha loron kinta semana ne'e, no ohin loron sesta hafoin misa requiem iha Igreja Katedrál Imaculada Conceição Dili, família halot kedas Leliña nia mate-isin iha Aipelo, munisípiu Likisá. Mana Leliña Alves ninia mate, wainhira nia atu mate, saida mak nia hato'o ne'e, importante liuliu ba maluk sira, hanesan ami la'o rai servisu iha ema nia rain. Entaun, iha buat barak mensajen ida ne'ebé mak furak tebetebes husi mana Leliña Alves ninian, entaun ninia mensajen ida furak tebetebes, to'o ema hotu sente triste tebetebes, lakon ema di'ak ida hanesan mana Leliña Alves ne'e, ninia mensajen maka nia dehan: servisu karik, labele haluha katak ita ninia saúde mós importante iha ita ninia vida no ita nia moris tomak. Entaun, ninia mensajen ida ne'ebé nia hatete ne'e mak ne'e: servisu labele halo overtime demais. I ho 5-day work ou 4-day working, já ne'e pas ona ba ita ninia servisu atu fó mós ita nia tempu uitoan hodi bá konsulta, hodi halo tratamentu mós ba ita ninia saúde no ita nia an. Ida-ne'e mak mana Leliña ninia mensajen. Ikus ninian kuandu wainhira nia atu hakotu iis iha ospitál. Leliña Alves nu'udar oan primeiru husi maun-alin na'in-neen ne'ebé moris iha suku Tibar iha loron 6 fulan Juñu tinan 1972, husi aman Felismino Alves no inan Rosa Madeira Alves. Ekipa kobertura, GMN.